Mirando ku e no ta haña muchu tempu di wega, e mexicano Chicharito lo por bai hunga na Spaña pa Valencia. Valencia a hasi un oferta na Manchester United di 23 miyon dòler pa logra haña e sentro delantero pa próksimo temporada. I nos grandinan tambe tin nan fasilidat pa hasi nan fitness. Na Sentro Kibrahacha nos grandinan ta hasi diferente tipo di moveshon pero awor ta hasi ehersisio tambe. Nan bo ta traha mas ku e muskulo di hendenan, dus e ta mas un terapia e ta. Pasobra hopi hende tin e mayoria doló di lomba ku doló di pia semper. Ora bo bira grandi esei ta e kos. Anto loke nos ta pruba hasi ta fortehá bo lomba, pasobra mi ta bisa semper bo lomba ta bo kapstok. Bo pecho dilanti, lomba abou, ontspan, anto ora bo ta traha, paso narmate ku hende bira grandi nan ta kuminsá sak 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 i nan pia tambe. Dus yawe nos a kuminsá kuné, e ta e ta hopi great, tin hopi hopi ku a hasi, tin masha hopi ku e kasi e kos ki kasi ta oneindig, kada biaha bo ta fantasea di ki di ki parti muskulo bo ke di bo kurpa i e ta nèt loke mi tabata kier pa e grandinan ku ta sinta hopi ku nunka hasi e mester. Como di bo ta duna nan e cos ki gewoon si nan sa nan ta habi nan schouderblad fi otro nan ta bahele e e nan ta kita e shoulder frust e frust cu na bo schouder cu ta frustra dus nan ta haci yen di oefening y esaki ta e e door esaki nan dolor di weso ta bay baha y menos pildura nan ta bay usa pa dolor y nan ta bira mas agil mas agil vooral nan balance pasobra hende bira grandi hopi biaha bo ta hende ta cay hende ta cay pasobra ora cu bo bo no train bo musculo vooral hopi hende grandi nan keda sinta ora cu bo no train musculo kita pasa e ta cay den otro ora hende nan cay ta pasobra e musculo no wanta nan ora nan cay nan ta haya dolor nan ta keda sinta mas largo otro biaha pasobra tin mas miedo como di anto net e ora bo tin cu pompe pompe dus tur esei nos ta trata di koite problema. E miembronan ta sinti nan felis siendo fitness. Nos ta sinti bo hopi bon. Dushi mes nos ta sinti bo ke nos tin bida, ke nos tin forsa, hubentud. Claro ya nos ta bai un tiki edad pero no esei no ta hasiendo nos ningun. Nos ta sinti bo bon mes, nos ta sinti bo ke nos ta aktivo. Bo ta mira un kambio awor aki ku bo ta bezig aki den? Ora bo ta na kas bo ta move mas mihó, bo ta hasi trabou un tiki mas mihó. Bo ta nota e kambio? Esaki ta diferente pasobra na kas nos tin e mesun rutina di move kana akinan, pero akinan bo ta move tur e parti di bo kurpa. Kada instrumento ku tin akinan E ta move diferente parti di bo kurpa, pia, brasa, stoma, tur kos. Asina ke na kas ta diskana aki kada ya pero akinan bo ta sinti ke de bèrdat bo tin bo kurpa tin movishon. Kontento ku bo ta hasiendo e parti aki? Segur no, kontento tur dia mi ke ta akinan. Tur dia? E sinti bo feto hondo. Walaga. Konseho pa mas hendenan ku no ta biniendo aki edatnan grandi? Bin jong, bin joy kibra hacha. Aki bo ta haya tur kos. Bo ta haya movencion, pintura, tur kos bo ta haya aki na kibra hacha. Bo pasa un dia contento. Pasa un dia contento manera den famia.